Merhaba, diş gıcırdatma problemi olan kişiler için bir egzersiz göstermek istiyorum. Bu kişiler sabah uyandıklarında konuşamama veya bu yan kaslarında özellikle e, ağrı ve gerginlik hissediyor olabilirler. Şimdi göstereceğim egzersiz bu kasları rahatlatacaktır. Öncelikle dişlerimizi sıkarak bu kaslarımızı palp etmemiz gerekir. Buradakiler. İkinci adım olarak dilimizin ucunu üst damağımıza yerleştireceğiz. Peki yeri neresi olmalı? Üst dişlerimizin hemen bitimi damağımızın başlangıç kısmında olmalı. Sonra dişlerimizin arasına hafif aralık bırakacağız. Fakat ağzımız kapalı olacak. Ellerimizi bu şekilde yumruk yapacağız. Bu eklem yerleriyle hafif önce basınç uygulayarak aşağı doğru, yukarı doğru sağma işlemleri yaparak o kasın gerginliğini almış olacağız.